Action. You see, let me tell you something. In this London wey I come, I don stay because of August meeting to see things. But my brother, if you Google me now, what is women leader? You will see women leader is an ice block. Inside me now, all my worm don block. One of our colleague wey follow us come from Nigeria, a comedian, but I no call him name, is in a serious trouble. Wetin happen? He carry woman. 150 pounds na he use carry am. Since that yesterday night till now, he never knack. Wetin happen? Cold don squeeze him thing. He go inside. We don rub am two sachet, abi two container of Aboniki balm. No be if he come out, he go do. The girl dey ask of him money now. See oyibo don dey come my house. Anyway, thank God for Sure Shop. Na only thing wey I see for this oyibo land wey dey give me heart. You see? Since wey I wear this cloth come outside, na so oyibo dey do me. If they see me, they go divert go another lane. I no know why. I dey smell. Even the one wey im belle big pass im nyash. No be goat, no be only goat dey get that structure. Wey your belle go big pass your nyash. You dey run, you dey run, you dey run away from me. Ah, Sure Shop. The best thing. You see? You see the kind motor they drive here? Up and down, up and down, up and down. If you see for train station, everybody stand. They wait. Nobody dey rush. Because they train them to enter train. But our own na bus. You see the way they are looking at me? Wow, wow, wow. Thank you for Sure Shop. I don't know that this company is even in UK. Sure Shop, Sure Shop drink. The best drink ever. Come buy it and enjoy. Wow. Oyibo sabi me o. Guy cut am coat dey go. Jacket.